Þið byrjuð saman í riðli? Já.
Siistiä me on. Hoe is het heus? We gaan heus. Goed. Zet erbij. Kom.
gefur.
taka þetta? Þessi er ábyrgandi nær, sko. Nei. Það er ekki það að draga þetta langt. Það var Vésteinn, eða ekki? Jú. Skulum við það? Hats. Adesso. Dat zie je wel.
attention. Ah.
Vedi chi basta? Ah, no, perché non c'è. Tocca.
ماشي. Querer.
Björgvin.
Nej. 1,5. Först.
Djöfull. Það er gott að ég meina það.
spilum 4 leiki núna í 16 og svo 4 eftir. Og svo sem tapar á sínu spjaldi skrifa. Ok. Mike. Right here. Nýtt píluna. Búlla taka svo 6. Já, það taka 6 og búlla. Búlla og svo 6. Það er rétt. 6.
til spjallið? Snýri til spjallið? Jú, það er ekki skakt. Það ekki? Já. Nei. Sko, það splittir sér doppelheit. Eina viti?
Ég myndi þetta gefa mér möguleika. Alltaf gæðin ekki. Var þetta ekki fólkið eða? Voru bara að ringa. Ég tökum 14 ég, sætla ég. Svo fylgdi þessu. Svo var það 2, 3 á. Svo ég satt svona. Tókum alltaf út á bókum. Sér toppin 150. Djú, ekkert. En þú loka það ekki. Þú verður að klára það.
Hann er nær. Nú hafður þetta. Heads. Fúl og 6. Ja, hann nær hittum sko. Þrátt fyrir. Okay, get him on.
Hann er örugglega fram í pitchu. Spilar fyrir. Ekki dabba hans líka. Senda hann í skrif. Skemmtilegur leikur að skrifa. Headstays. Bólun og 6 pílur, já. Mike. 6 pílur. Já, ég ætla að velja hits. Grísvall. Já, það er búla. Já, það er rétt. Þú tökum með þetta. Það stíkir með þetta. Sjá til. Aðeins og rödd fyrir hann.
Game on.
say heads. Ja. Better. Tack så mycket.
Setja þér. Þetta var 40, 40, 20, 100, 42, já, sorry.
svo 5 og 1. Já. Já, 1, já, sorry. Æ, bara, hausinn í það. Það var að skjóta þessu. Þannig að setja eins og hann sé viss. Nei, Sunna.
Það er hausinn. Herri, það er eitthvað best á 11 eða? Já, fyrstur upp í 6. Það bara kasta ég við. Hvað með
44. Inni. Sextugt gjörður, hvað er þetta? Nýju.
40 eftir.